Alhamdulillah, guys. Kita akan unpacking paket dari Shopee yang sudah telah sampai melalui jasa pengiriman atau pos dari tanggal 25 sampai tanggal 28. Kita lihat bersama-sama bagaimana kondisi barangnya. Baik, baik. Sudah diberikan pos baik. Dan kita lihat kembali. Adik, Ya, inilah dia. Adik yang itu. ini baru betul. Dek, jatuh. Aduh, penuh perjuangan juga. Selamat, guys. Barangnya Shopee. Perjuangan. Jangan nak. Kemarin pesan gagal gara-gara barangnya KW. baru. Kayak gitu ya, tengok. Atau bagusan ini? Enak kali orang itu. Oke, terima kasih. Oke. Jangan lupa like and subscribe.